Hello, J. Happy birthday. Pasensya na, dili may kadto. Pero ingon ni Abi, og nado ko na yung bara diya. Suklan doon niya. So, nanginaot kami, ngunta, magpadayon ka sa paglambo. Kalimtan tong mga nangagi, labi na to negosyo nga napurdoy. Pagay sa Diyos, amot, buhi pa ba to? So, padayon lang, muna ginaingon nga keep going kay kung madawat nimo, kung sang nasi mo magmalipayon ka. Magsagin, happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Happy birthday, Marie. Happy birthday to you. Ridesing. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Cheers, cheers. Cheers. Happy 60th birthday. Kay Virgie, try ko. Unta, tagaan ko sa ato ang Ginoo, taas na kinabuhi para maabot na to ang ato ang gusto nga maabot. Nako dili para mag-greet sa imo. Unta, imo kung tagaan og regalo. Ako din mo hatag regalo. Sa man kailangan ko sa layo. Ako lang makagreet ko sa imong birthday. Okay? Salamat sa mga panahon nga imong gihatag sa muna. Sa mua nga naami sa kapigaduhon. Unta imo ako nga ampo sa imuhang mga pag-ampo nga unta tagaan ta sa Ginoo ug taas ko nga kinabuhi. Okay, salamat kaayo. Debati sa imuhang panahon sa una. Hangtod karon. Ang ako ang regalo, ako na lang ipadala sunod pag uli na ako. Ang ako ang paborito, ipadala po. Kabalo na ka kung sa to. Okay? Happy birthday. Thank you. Happy birthday, G. God bless. Say happy birthday. Happy birthday! Oh, di na, happy birthday! Happy birthday. Tama na. Happy birthday. May you have many more birthdays to come. Hello, Ate Virgie. Surprise! Happy birthday! May God bless you always. Unta, daghan pa kayong kaarawan na muabot sa imong kinabuhi. And always you're in a good health. That's the main thing. Pasensya na ka kay I just get up on the bed. Nakuratan ko kaya binako, malate na ko greet sa imuha kaya sorry about my look, but I'm still pretty. No, I'm just joking. Ate Virgie, I thank you so much good kaayo sa tanan imong gihimo for making my mom happy. I really appreciate it. I wish na unta sa imuhang kaarawan na you be happy, na you surrounding with your loved ones, with your friends and relatives. I know that you're always very funny and always smiling even though you have a big problem. You're always there to smile, make your day, that nobody knows that you are in a big problem. Once again, a happy birthday. I will see you soon. Doon na lang, makita na sadta, mula aglaag na sadta, kung asa na punta mo abot. Unta, Ate Virgie, enjoy your day. God bless you always. And always take care of yourself. Thank you so much for everything. Thank you. Bye. Enjoy your day. Hello, BFF. Happy birthday. Dumating na ang pinakabonggang handa ang hinihintay mo sa buhay mo.
At sayang, hindi ako makaka-attend, pero ganun pa man, isa ako sa pinakamasayang tao sa iyong kaarawan. BFF, alam mo ba, bukas, pwede ka nang manood ng sine ng libre at may discount ka pa. Hindi ka napipila kahit saan ka pumunta. Sama mo ako punta ka dito sa Manila. Papasyal kita. Maraming salamat sa kabaitan na pinakita mo sa amin at hihintayin ko ang pagbabalik mo dito sa Manila. Happy birthday! We love you, BFF. God bless us. Hello. Hi, Te! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday, Te! Kung nakapadara, mag-church jud ta. Okay, I'm happy for you and I'm very proud sa imong life, especially sa imong tulo ka daughter na successful sila sa ilang marriage. Hi, Te! Hope I will tell you about something, okay? A blessing into my life is coming soon. Mariel man is coming soon, Te. Okay? Hope proud ka sa ko as soon. Okay, Te? And hope to see you happy and enjoy your day, Te. Post mo sa Facebook, ha? Mga picture mo dira, okay? Enjoy sa imong mga friends, o sa imong mga anak, o sa imong apo. See your inday na, Te. Moving on. Love you, Te, and God bless. Happy birthday and enjoy life, Te. Love you so much and miss you, Te. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Love you, Te. Bye. Hi, Ate G. Happy birthday. Teenager pa ka, 60. Wow, bongga. God bless you. Unta, mas daghan pa ka years to celebrate. Blessed years to celebrate. Be happy. Ito yung workplace ko. This is our hospital. Kumusta sa mga silingan? Kumusta sa mga loved ones ko diya? Tanang mga gwapa-gwapo sa Derby CI. Bye-bye. Miss you. Hello, Maring! Hi, happy birthday! Hala, 60 ka na? Uy! Life begins at 40 ba ya? Kinahanglan doon na ka na partner. Advice lang Canadian food ba ha? Pareho ta. Happy birthday, Maring! Age is not known, or it's only a number. But it is not important as the number of real friends. You have kada kanimo mga amiga. O believe ko sa imo ba? Grabe ka makakolekta mga amiga. My wishes for your birthday includes a lifetime of big laughter. Katawa good, pero katawa mo ka. And big dreams fulfilled. You have always been great at sharing and caring. Ma-remember na ako, no? Pagkamatay ni pare ni mo. Ikaw, Jude, na-apel ni sa balay ka comfort sa ako. Comfort yung kang maayo. Tabang yung ka. Ang imong tabang, dili maihap. And on this birthday, may you be blessed with tenfold with the love that you have give unselfishly to others. Dili ka dalok sa imong paghigugma sa imong mga amiga. Believe jud ko, you are the very best friend. My best Marie. Marie, number 1 ka. 100% sa ako aka. You're the best. So, have a wonderful birthday. Happy birthday, Marie. I love you. Bye. Hi, Auntie. Happy birthday. Wish you good health and more birthdays to come. Thanks for everything. Love you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you. Happy birthday! God bless and good health. Wala ako'y lain istorya pa. O, hinag ko, mag-enjoy ka karong nga adlaw kauban sa imong pamilya. Happy birthday again! Hi, Te. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Te. Happy 60th birthday. I wish you all the best. And I wish to God na protect ka niya, i-guide ka niya in every way. I love you, Te. You feel me that I was part of your family. And I was so thankful for that, Chon. Happy birthday anyway. Ug daghang kaayong salamat sa inyong kaayo, ug natabang sa among ang pamilya sad. Salamat. Happy birthday, happy birthday. Thank you. God bless. Hello Auntie, salamat sa tanan na imo gihatag namo. Salamat sa pagtabang nimo kanamo. Salamat sa pag-atiman. Ug daghang salamat labi na kumungan kami sa Mindanao sa imong pag-amuma, sa imong pag-atiman, pagpasuroy-suroy. So, nagpasalamat mi sa Ginoo nga niabot kay ang ana nga edad. Happy birthday. Bisan pa halos nagkapareha mo og birthday ni tatay. So, salamat. So, bisan pa nga isa sa amo nakaanha, pasensya na kasi naanaman ng klase. Lisod kayo nga mag-absent. So, bisan pa man nagpasalamat ko sa Ginoo nga niabot ka ana nga edad. O bisan pa nga bisan ko sasama sa pamilya di kaanha, pero ang amo kasing nag-uban kaninyo sa pag-celebrar sa imo birthday karon. O gikan sa Leyte, gikan sa Manila sa amo, happy birthday sa imo. God bless o unta daghan pa nga birthday nga moabot sa imo. So mahal ka namo sa imong mga igsoon, sa imong mga pag-umangkon. Dako amo kalipay nga nahimo ka namong iyaan nga kanunay magtabang kanunay ka namo. Happy birthday Auntie, happy 68th birthday. I love you. Bye-bye. Hi Ma'am. Happy birthday po sa inyo. Just enjoy your day. Alam ko na matagal na lang inaantay yung birthday celebration mo ngayon. This is your day. Hindi nila ito birthday, kundi birthday mo talaga ito. Happy 60th birthday sa inyo. Forget about the wrinkles, white hair. Just feel it that this is your day. I'm so sorry ma'am kung wala ko sa imong birthday, sa imong celebration karon kay medyo may nangyari sa akin hindi maganda, but I'm still okay. Malakas pa rin. Anyways, this is your day ma'am, so I love you. Thank you for being my second mom. Thank you for being concerned. Thank you for your guidance. Sometimes you guide me sa tamang daan. Thank you, my
Dahil sobrang nakakatawa. Salamat din sa pagkakas mo sa amin, sa akin. Bilang yung anak. Bilang ang parte na iyong I love you, Mom. Medyo mahaba na yung sinasabi ko. Sabi ni Beth, 1 hour 30 minutes lang daw. Pero, 1 minute and 30 seconds. Pero, sobra-sobra na ako. I love you, I love you, I love you, Mom. Thank you sa lahat-lahat. And more blessings. Side. Happy birthday, Mom. I salute you for being a good mama para sa mga. I love you. Hi, Te. Balita ko, birthday mo daw, ah. Happy 60th birthday to you. Ang message ko, iti-text ko na lang. Joke! Ang message ko, more blessings to you, good health, at ang wish ko, matupad lahat ng wish mo. I love you, at happy birthday uli. We love you. Bye-bye!